Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo diálogu ho líderes komunitáriu sira husi munisípiu Dili. Tersa-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o diálogu ho líderes komunitáriu husi munisípiu Dili. Partisipa direta iha diálogu ne'e Prezidente Autoridade Munisípiu Dili, Komandante PNTL Munisípiu Dili, reprezentante UN Women, Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, reprezentante Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, líder arte marsiais ho líder arte rituais sira, no estudante balu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, líder komunitáriu sira iha papél importante atu hametin dame no naun violénsia iha rai-laran. Ne'e ha'u hakarak ko'alia papél líder komunitáriu sira para hametin dame, naun violénsia iha rai-laran. Tanba ha'u hatete, iha Timor ne'e ha'u koñese uitoan ona istória violénsia 99 nian, 2006, i hanesan mós iha rai barak iha mundu ne'e. Violénsia mosu iha komunidade, kuandu komunidade ne'e la iha lideransa di'ak. Kuandu lideransa di'ak tebetebes, xefe suku, xefe aldeia, pároku, padre, intelektuál sira ke hela iha bairru ne'e. Kuandu sira di'ak tebetebes, sira dinámiku, bele evita violénsia ne'ebá. Prezidente Repúblika mós husu líder komunitáriu sira tau matan ba komunidade sira rezolve problema sira hodi prevene konflitu. Sira importante tebes. Para ko'alia ho komunidade, tau matan ba komunidade, rezolve problemas oan sira akontese, problemas iha uma laran, problemas entre viziñu sira, problemas joven sira, buka inisiativa joven sira halo. Ne'e mak ita bele prevene konflitu. Klaru, ita hatene governu sentrál iha responsabilidade boot liu. Mas governu sentrál, nasionál, depende ba líder komunitáriu sira. Governu halo leis, ba parlamentu, halo polítikas oioin, kona-ba edukasaun, ita hatene governasaun nian, maibé sira bele ezekuta parte balu, maka autoridade munisípiu sira, xefe suku, xefe aldeia. Aleinde ne'e, Xefe Estadu mós ko'alia kona-ba importánsia husi papél polísia komunitáriu ne'ebé koñese di'ak liu problema sira iha bairru. Nune'e Xefe Estadu husu líder komunitáriu servisu hamutuk ho PNTL hodi prevene violénsia doméstika iha rai-laran. Reportajen Selfiana Kat, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.